Siemanko, ja jestem Humor. Ze mną jest oczywiście Mr. Godzilla. A to jest już drugi odcinek z tej w miarę nowej serii Survival na kanale. A za mną jest ten domek, który zaczęliśmy w pierwszym odcinku. Zmienił się trochę, gdyż zaszła pewna rzecz. A mianowicie nagrywaliśmy już drugi odcinek. Ale no niestety się nie nagrał. No nie wiem co tam się stało, tak czy inaczej nie nagrał się odcinek, a w tamtym odcinku właśnie pobudowaliśmy i Ja wiem, to nie było niestety miejsca. no, ale to jest mój domek. Tutaj jest przepalarnia. Jakbym chciał coś przepalać, to mam osobny domek do tego. I teraz chodźcie widzowie zobaczyć mój domek. Chłopie, jeszcze tak jak ty byście myśleli, że to jest jakiś kantorek albo kibel jakiś, to jest po prostu kopalnia tam jest. To jest zejście do kopalni, ale bez zejścia. Ej, Muhammad, Co? chodź mi pokazać widzom moją chatkę. Dobrze. Bo Godzilli chatka, znaczy chatka Godzilli, wy jeszcze w ogóle nie wiecie czym jest chatka Godzilli, bo w pierwszym odcinku w ogóle nie była pokazana. Oto i jest ta wielka piramida z jeziorem. Zobaczycie od przodu. Dokładnie. Takie są, Balkonik tak. sobie zrobić. Tutaj są to jest taki wodospad, takie coś i tutaj jest takie coś. Taki basenik. Tak, takie coś z takim czymś bez takiego czegoś. No, no i Sobie drugie piętro, tutaj jest ten tak. skrzyneczki. Chodźcie sobie na dach. Aha, U nas tak. jest No. fajnie. To i jest taki balkonik. Odporny balkonik. Tak, no i no, ogólnie ładna chatka. Godzilla sobie zrobił. A tak w ogóle to mam wielki kłopot jedzeniowy, bo tak jak w pierwszym odcinku miałem stack 24 chleba, to teraz nie mam ani jednego chleba. Ale na szczęście mam farmę i jakieś tam ziemniaki i marchewki. Próbowałam go namówić, żeby to była nasza taka wspólna farma. Ale ja tutaj muszę mieć... Ja tutaj będę miał jedzonko. Ja, to najwyżej mogę ci sprzedać część z tych plonów. Ej, a mogę na niej pracować? Mogę ci płacić, mogę jak najbardziej na niej pracować, ale ja jednak radziłbym pójść spać, wiesz? No. Powiem wam również, jaki jest... Mam wzgórzu chatkę, gdzie mamy widoczki. Tak, powiem wam również, jaki mam plan na ten dom, bo jest on dość ciekawy i będzie to też taka trochę w innej formie pomysł Godzilli. Dobra, chodźmy już spać. Dokładnie. Spanie się przyda. Dobra. Więc tak. Tutaj, Odcinkiem proponowałam poszukać diamentów, prawda? no tak, prawdopodobnie w tym odcinku wybierzemy się do jakiejś jaskini i poszukamy surowców. Ale tu, jak można zauważyć, są już przygotowania. A te przygotowania z piasku oczywiście będą nam służyć do tego, żeby tu zrobić akwarium. Znaczy akwarium, ale bez ryb. Po prostu tu będzie szkło. To zostanie. Jeszcze to sobie wyburzę. O. I tu normalnie jeszcze będą deski położone. Ale tu będzie jeszcze szkło i będzie tutaj woda. I być może jakieś rośliny morskie wsadzę na ten piasek. Jeszcze nie wiem. Ja zrobiłam coś podobnego, ale żeby w piasku. Tak. Godzilla zrobił też taki jeziorko, taki basenik pod wodą.
Jak zresztą widzieliście już. Zrobię teraz sobie kilka kilofów. A nie tak. Zrobię sobie na przykład jeszcze ze 3 kamienne kilofy. O. A to ci 3 kamienne. No, żeby mi się nie skończyły, kiedy będę kopać. Bo będziemy robić, no po prostu będę kopał tunel. I mam nadzieję na jakieś żelazo. Się trafi jakieś. Zresztą tutaj mam taki magazynek. I sobie odłowię jakieś zbędne rzeczy, które mi się na pewno nie przydadzą. No, A Godzilla! przygodę? Co? To w końcu idziemy na... A gdzie jest to całe zboże? To które ściąłeś? Musiałam ten na chleb, bo miałam mało. No ale no to daj mi to. Masz 10. A ile ściąłeś? 9 zboża. Ale... Ale ile miałeś? No miałem tylko 20. A, czekaj. Czy mi to dałeś? Tak? Czy mi to dałeś? Chwila. Masz. No dobra. Masz 10. Ale czemu 10? To ty dałeś mi wszystko. Muszę dać ci wszystkie, bo nie była przez całe moje jedzenie. No to... Po co ja się zatrudniałem? Dobra, wiesz co? Trzymaj to, co zebrałeś tak szczerze, ale jesteś zwolniony. Chłopie, czemu mam ci oddawać wszystko? No bo to są moje plony, moje sadzonki. Poza tym ja ci płacę za to. Zebrałem. Co? Ja tylko 9 zboża zebrałem. To w takim razie 3 chleb powinien Chłopie, powiem ci tak. Patrz. Chłopie. Łap wypłatę, ale no nie jestem za bardzo zadowolony. Dałem ci wyrazo. No dobra. Ale... Aha, łopata prawie mi się skończyła. Co ci łopatę? No, a jak na przykład gravel będzie? Ano. To Dobra. A nie tak, tylko tak. Jakieś drewno wezmę. Dobra, i jestem gotowy, żeby wyruszyć. Chociaż nie mam zbyt dużo jedzenia. No ja też mam mało. To chodźmy. No idę. Może zejdziemy tam głębiej? Po co głębiej? Tutaj, tym wodospadzikiem. Ej, ale w sumie my jesteśmy bardzo wysoko. To wątpię, by cokolwiek się pojawiało. Bez wyrazu. Czekajcie. Dobra, widzowie. Sprawdziłem, na jakiej wysokości występuje żelazo. I poniżej wysokości 72, a my jesteśmy na 64, więc tutaj już powinno być. Dobra, gdzie będziesz kopał? To ten. Spójrz. O, tutaj? Hej, przydałoby się najpierw rozświetlić teren i pozbyć się tych ogórasów. Widzisz? Jaki tam jest ogóras? Fajna. Jak też nie zebrałam twoich rzeczy. Tylko z ciebie No ekstra. okej. No to najgorzej. No to ja cię będę musiał zabić. No ej, No co miałem? ale przez przypadek zabrałam ci ekstra. No wiem, ale mogłeś od razu uciekać, Godzilla. Ja mam broń. Pamiętaj o tym, że ja mam broń. O dobra, tu są itemy. Już myślałem, że straciłem wszystko.
Dobra, widzowie, przypuśćmy, że tego nie było, że jak coś, to wam się coś przewidziało i że ja wcale teraz nie zginąłem, okej? Możemy się tak przypuścić. Bo chciałbym. Wychodź za pochodniami. No, chłopie, ja zbieram moje rzeczy. Serio, tak długo? No tak, chłopie. Gdzie ty idziesz? Chłopie, czemu ty tak nisko schodzisz? No co, szukam żelaza. Ale my będziemy kopać, chłopie. No? No my będziemy kopać. No wiem. O, znalazłem pierwsze. Ale jedną już tak. Jedną rybę niestety. Dobra, chłopie. Ja tutaj się będę kopał. O! Już pierwsze klocki postawione i już jakaś jaskinia? Ale chyba tutaj nic pożytecznego z niej nie wyciągnę. Prawda? Prawda. Nic tutaj nie ma, więc mogę się kopać dalej. O, kolejna. Ale niestety znów jedna. Ja w ogóle przydałoby się wiedzieć w ogóle skąd ja przyszedłem tutaj. Tak nie za bardzo wiem. Czy ty nie wziąłeś pochodni? No wziąłem, oczywiście, że wziąłem. To dlaczego ich nie stawiasz? Chłopie, ty nawet nie wiem gdzie ja jestem. I ty nawet nie masz prawa. Aha, dobra, tu. Nieważne. Ale co, nie ważne. No już, no nic. Widzowie wiedzą o co mi chodzi. Dobra, zastawię sobie to wejście, żeby mi żaden creeper. Ja ciebie, no. Wiesz co, ja poszukam żyły żelaza. No ja też szukam ogólnie złowa żelaza. Jak znajdziesz, to mi powiedz, okej? Ale czemu mam ci mówić? Żebyśmy mieli porówno. Ale dlaczego porówno? No to znajdziesz to nawet dla siebie. Poza tym ty chyba myślisz o innym znajdywaniu żelaza niż ja, wiesz? Ej, ja mam pomysł. Jakiego? Dzikiego. A co to znaczy mam dzikiego pomysła? Zapatrz. Takiego. To nie da mnie wymyślić. No i zdjęli. Ścigam się. Widzę twój nick. Okej. Natknąłem się na jakąś jaskinię tak kopiąc. O, węgiel. Zobaczę, Krańce. co? Co mówiłeś? To są dla naszej krainie. Dobrze. Ja teraz sobie kopię węgiel, bo znalazłem taką jaskinię podczas kopania i mam nadzieję, że będzie w niej jakieś żelazo, chociaż nie zapowiada się, żeby było. W ogóle z tym, że creeper mnie zabił, to też była mocna jazda, bo ja wtedy miałem w drugiej ręce miałem po prostu pochodnie i dlatego się nim nie wybroniłem, bo gdybym wtedy miał tarczę, to myślę, że udałoby mi się przeżyć. Ale Tam już są potwory.
Ale za to teraz mam 20 węgla. No i tak naprawdę tak... Co? Ty cięcie zrobiłeś? Teraz już nie ma cięcia. Mnie kark boli. No. Weź chodź na górę skipnąć tę noc. Ale... Nie, ja jestem sobie i kopię sobie w jaskini. W jaskini. Nie w jednej jaskini, tylko w tunelu moim. O, słyszałem nietopew, a to był na bank nietopew. Ja wychodzę z tej kopalni. No. Za chwilę nie mogłem się ruszać. A ja sobie śpię. No tak, no i właśnie idę się przespać. Do domku idę, ale no, tam w tym tunelu moim, co kopałem, to tam za wiele nie znalazłem, nic oprócz trochę miedzi. A miedź jest, jak mam nadzieję, że wiecie, nie za bardzo przydatna w tej grze. Więc teraz zajmę się budową domu, bo to jest trochę ciekawsze i no, pożyteczniejsze niż znajdowanie miedzi, która nie jest nikomu potrzebna. Chyba, że ktoś jest fanem piorunochronów, które są bezużyteczne. Co ja chciałem, prawdopodobnie... Nie, piasek mi się przyda. Oświetliłem moje pszczółki, bo Nie! szkielet zaatakował. Godzilla! Co? Dopadł mnie creeper w moim domu. W ostatniej sekundzie odskoczyłem. Wysadził cię? No nie! Wysadziło ci chatę? No mówię ci, że nie! Uff. To gdzie ten kripcio? No gdzieś u mnie. A ja muszę go odciągnąć. Budzę go. Pomogę ci. Nie. Czemu? No bo ja go patrz, ja go bezpiecznie odciągam. Godzilla, proszę posunąć się z drogi. Czemu do mnie? A gdzie indziej? Czemu do mnie? Godzilla, lepiej się... No, oj, jeszcze szkielet, no dobra. Dobra, i teraz można bezpiecznie go wysadzić, dobra. No i cyk. Bezpiecznie wysadziłem creepera, więc można wracać tu, ale i tak jak mówiłem, tracisz tutaj posadę głównego mojego farmera. Dobra. Mam 6 marchewek. A właśnie, marchewki trzeba zasadzić. Bo ja wychodzę z farmy i niczego nie zasadzam. Co? Gdzie jest wioska? Zaprowadzisz mnie do niej, bo ja zapomniałam, gdzie ona jest. A ja nie wiem, gdzie ona jest. Bo ja chciałabym tam zabić golema. Ale ja cię do niej zaprowadzę, bo nie wiem, gdzie ona jest. Poza tym golema nie ma, bo sprawdzałem. Znaczy, nie wy teraz na trybie kreatywnym tam przyleciałem, sprawdziłem, nie ma golema. Tylko po prostu gdzieś tam niedawno byłem po nocy i golem się nie zrespił. Ciekawe dlaczego, co nie? Nie, może po prostu to się nie renderuje. Ale to się nie renderuje. No ta wioska, kiedy tu jesteśmy. I dlatego nic, wiesz. No wiesz, o co chodzi. Tylko ciekawe dlaczego. No bo nie mamy za mały zasięg render. No zasięg symulacji. A ja idę poszukać
pofukać tej wiochy. Ja też idę jej pofukać. Jakiś pamiętasz drogę do domu? Tak, pamiętam drogę do domu. Przynajmniej mojego, bo nie wiem, gdzie ty jesteś. Jestem bardzo blisko. Czego? Twojego. A ja jestem... Dobra. Ciekawe, czy w wiosce są zbyszki. No, bo bym się zatykł. Ja też bym sobie zatłukł. Ale ja powiedziałam pierwszy. No, że tak, ale to nie znaczy, że nie mogę powtórzyć. Że też tak samo myślę. A widzę już tą górę. Jaką górę? Godzilla nic nie widzę w tej wiosce. A gdzie jest ta wiocha? Nie wiem, gdzie ty jesteś, więc nie mogę ci powiedzieć. Ale jest no prawie, no niedaleko, bardzo niedaleko. Można powiedzieć, Podaj mi koordynaty. no chłopie, po prostu wróć do domku, to cię zaprowadzę. No dobra, wracam. Tylko nie wiem, czy idę w dobrą stronę. No. Jak mi się Godzilla zgubi, to dopiero będzie zabawa. No. Podaj, że idę w dobrą stronę. Dobra. Widzę już nasz wiśniowy raj. No ja już prawie w nim jestem. No teraz już w nim jestem. Ja będę za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. No i jestem w naszym wiśniowym raju. O, widzę cię. Widzisz mnie? Tak. Widzę twój nick. Weź się odwróć. Dobra, ale ty nie jesteś już w domu. No tak. Dobra, chodź. Szkoda, że nic nie ma. No szkoda. To jest to GPU. Pański. O, widzę. To wiśnia. Co? Nieważne już. Z Godzillą prawie zawsze coś takiego jest. Że mówi najpierw coś niezrozumiałego, potem się go ktoś pyta, a co? A on odpowiada, no nieważne. Potwierdził Godzilla, że tak jest? Tarzanuje. Co? Mówiła, że już się tarzanował. Nie pytam. Ale... O właśnie! Uprawy. Ej, Co? Zobaczyłem farmę, to od razu mi się przypomniało. To nie dlatego, bo nawet chcę, żebyś miał rowy ode mnie czy coś. Po prostu myślę. czego zbycha nie ma? Pewnie dlatego, że nie ma dwóch łóżek. A wszystkie łówka im pozabierałeś? Nie. Ej, Co? żarełko. Jakie warełko? To tutaj można kupić. To za jeden, nie opłaca się. Mam 5 marchewek będzie do mojej farmy. Poszukam. Dobra, 3 szmaragdziki. Daj. Książka, po co mi książka? Sadzonka. Aha, To jest... O! To jest po prostu ostateczne plądrowanie wioski. to ja. Co? Też splądrowałem jak tu.
Ja splądrowałem ostatecznie, wiesz? Ja zabrałem wszystkie sadzonki, które ty zostawiłeś, wiesz? A po co? Chłopie, ja kompletnie tutaj tą wioskę, no można powiedzieć, że się jej pozbyłem. O, dzwon, przyda się. Ciekawe po co? Mowy się przyda. Nie wiem dlaczego ścinam motyką wełnę, ale mowy to coś da. A ja sobie wszedłem na Co? Ja sobie wszedłem na ich wieżę. No okej. Chodzi ci o ten kościół? Chyba tak. No, Dobra, wracamy. w sumie się noc robi. Jest. Półtorej serduszka. Dobra, zebrałem jeszcze resztę plonów. Bo były, wiesz co mi chodzi? Bo jeszcze ich taka faremka jedna zachowała się, to już się nie zachowała. Jestem zadowolony z naszych wypraw wojennych. Podbiliśmy jakąś tam osadę. Hehe. Ale ja mówiłem kilka minut temu, że ja chcę dokończyć domek, ale no nie udało się. Ale jeszcze trochę w tym odcinku, bo będziemy powoli kończyć, ale jeszcze w tym odcinku trochę domu podbudujemy. Jak coś ja już swój skończyłem. No tak, Gorilla już swój skończył, będzie potem ten jeden dom rozbudowywać, jak mi mówił kiedyś tam, że będzie ten dom rozbudowywać. No będę, bo jak na razie tak mały domek mi wystarczy. Tak. O, dobra. Prześpię się. A ty, jak coś, ty już nie jesteś u mnie ogrodnikiem. Bo zabrałeś mi. Dobra. O, marchewki do zebrania. Okej. Ja sobie może też jakieś niedługo plany urządzę. A tak w ogóle skąd ty będziesz brał jedzenie? Bo na pewno nie z wioski. No nie. No nie, a skąd będziesz? Położę moją własną kloniarkę. Ale właśnie skąd będziesz brał jedzenie teraz? Bo myślę, że te chleby zaraz ci się skończą. Ile ich masz? Czy 3? A to jest twoje całe jedzenie? nie mam jeszcze marchewki i ziemniaki, A, ale one idą na posadzenie. okej, chociaż... No nie wiem, czy... No nie wiem, czy ci się uda coś, ale... Znaczy... Chodzi mi o to, że na farmie. Ale próbuj. Bardzo dziękuję, że jesteś optymistyczny. Okej. Jakbym tu to zrobił. Ile? No to będzie 16 przecież, więc musiałbym, nie tak, musiałbym 16 z tego wziąć. Tu i z tej 16 bym musiał zrobić szkło. Bo tak jak już chyba mówiłem, będę miał taki basenik, takie akwarium bez ryb tutaj na podłodze. Tego jak ja. No tak. Tylko że Godzilla nie będzie miał tego przeszklonego. A ja będę. Dobra, czas sobie ściąć trochę drzewo, ale siekiera mi się kończy.
A ona jest wyrazna. No nie wiem, jak to będzie, jak to się rozwinie sytuacja z siekierą. Czy już piasek mi się przepalił? Znaczy nie, na pewno się nie przepalił. O, już mam 8 wkła, więc tu... albo nie. Najpierw... O, bo tu jest tak to zrobione. No ja bym sobie wyszedł stąd. No, żem se pol zrobił. Pole, okej. O, tą wełną z wioski się podsadzę. Nie, jeszcze tu, tą wełną i tym. Gdzie? I teraz wyjdę sobie z tego. I to, dobra, czyli to muszę, tak. Aby szybko mi się to rozrosło. No właśnie, no i tu mamy, Jabłuszka. tu mamy być problem, bo to bo będzie chyba musiał trochę poczekać, aż ta farma urośnie. Kupię, ja mam Oj, Co? ja mam dosyć sporą tę farmę. Okej, ale to czy masz dużą czy małą, to nie zna, to jakby to nie wie, jak masz większą farmę, to ona ci będzie szybciej rosnąć. No wiem, ale jak na początek jest dosyć spora. Weź chodź ją zobacz. Czekaj, bo kładę piasek. No tak. Mogę ci pomóc z zapędami. Nie. Ja nie potrzebuję żadnej pomocy. Dobra, jest. Ej, mam pomysł, żeby było tam zejście. Ale ja nie chcę tam zejścia. Zejście ten na dół, na tamtą kopalnię. Na jaką kopalnię? Godzilla Aha. No, ale nic mi nie majstruj w domku, dobra? Spójrz. Nic mi nie majstruj w domku, okej? Nie majstruję ci w domku, tylko zrobiłam zejście na dół kopalni. Dobra, to no, skoro zrobiłeś po prostu zejście na dół w kopalni, no to nie mam do tego żadnego problemu. O. Co? Fajne. Ta woda jest moją prywatną wodą, okej? Okej. Nie, jeszcze nie będę kładł tego szkła, bo Roślinki. dokładnie roślinki 14, aha, dobra. No i jeszcze roślinki morskie, bo ja chcę, żeby to jednak było tam cokolwiek. A właśnie, bo po prostu mączką kostną to zrobię. Bo mączka kostna tak działa pod wodą. O! No i są roślinki takie. No. No i mączka kostna załatwiła moje problemy. No. I Godzilla, i zobacz, jak to teraz wygląda. Bo moim zdaniem bardzo dobrze to się prezentuje. Aha, miałem jeszcze zobaczyć twoją farmę, więc teraz to zrobię. A jak zombie? A jak już to zobaczę, to będziemy już kończyć odcinek. No dobra, no to gdzie ta twoja farma? Niedaleko mojego domku. Co to znaczy? Aha. Nie wiem, czy jest taka wielka. To jest typowa, moim zdaniem, typowa początkowa farma. Ale dobra, to się ustawmy do pożegnania. No dobra. No to Widzowie, tak. W tym my się żegnamy w tym odcinku. dokładnie. W przyszłym odcinku. Tak, przyszło. Z materiałami. Tak, nie wiem kiedy będzie. Nic nie mogę wam obiecać, jeśli chodzi o to, kiedy będzie następny odcinek,
ale możecie mieć pewność, że taki będzie. A no, na dzisiaj to by było na tyle. Siemanko!